matamdi haujin khibana haujikti no nganfung tawrakpa matam ado oirakli Tolen su ngantana mikap thoglai nong sidi nganfung tawredana adudi isa singuragi aduka satkadaba lambi aduda ngantana satpana phari lamsu yamna sanglibani angang ani asibu haudo amasirani horen haudo agida asumna Tolen masa singdokpa adumak thokri mahakti maiba oibana masada laitin amatasu sangmangam manati Tolen masa singbal oirag halakpada pare yamadi sandra adasu mikap tho ami Tolen sinagadaba singado loinam sinaramli aduga Tolen mangkriba tombi adu fangnabagi damak khongol liba adu khongsan khri asomna among nongna fajana ngalaklabada fatkidraba Lanmei adu mikap tapna tholai nong singalidana ai tawdaba thabagado ngasidi pangthokdaba yadabani shasi sokthari aini yamna sangna selakhibaduna khangde khongkhut kasil loinamak sidareda maiko adudi ayogsi nongalaklabada oh aina mamangi matamda pangthoki khangiba sagol thawlai adugi hiramado ngasidigi hektamak pangthokpa hawragi masina khwaidigi faba hiram haibadu oiragani asumna Lanmei ayog aduda hawatli mahakna sakhiba usawasan yomsillaba yum adugi mapa langda masadu tingli yangningduna thoglai ayog asida masa sengbo oina ngarang mahakna ising sokkiba isingi theladu tam masa sengdokpa lai amaromda mukta mya thelkolani ayuki matam oiraklabada khulakpina pukok nga aduga wa khara amasu tanari ngarang ahing horan masangkhibagi pawado khulakpigi nakongni yaurari khulakpi paw mayamado tabada masado soundingbagi mathakta mathoi amasu hapu oina thokli khulasigi pukok oiriba nakhoi manga su tabiyo khulasigi akoibada anakom famda fatkidraba Lanmei adu lairi haibase ngarangi thawdok aduna adumak thaklabani ngasi ayuk asida khulasigi akoibada lairiba kasin koya umang wamang sinba thungna thigadabani mahako fangba mafam aduda mangak adu kaklaga hatkadabani haujikti thiba haurasi asumna khulakpigi yathang tungin khuladugi pokok manga amadi masamu faraba na khara amagul loina duna haujikti fatkidraba Lanmei adu thiba khongsan khri amoromdana Lanmei adu masamu sengba loiraga mahaki lairiba sang adu tamna lai ngarangi di pangna bado maksakri ainaga poknaga marom sawani ngasi ayuksidi kari sasiki aisu thibong laubu haibadu takri ngarang purakhiba yena dubu pulabek sathokida ngasi gi thokpam tauragi ayung nungthil oibana huran masatkadabasu karamnadi chatlugani hais kanadi aina ngasai ising sokiba komaduda nga oina faruagi nga oina ngasiga ayuki saklenasi pangthoklagi asumna Lanmei ngarang mangna huralakhiba kontat adupai isingi thelado tamna amuk lai asomna khunja maya amadu khullasi ya koibida laiba umang wamang amadi kasin koya senma thungna thiraklabada Lanmei na lotunu laiba umang ado yausilakli khulamagi pukok amana na hasa na kosuta masigi umang asida kariguma amadi lairi haibase aigi sada singnaba mapoi tan sarabadi mifata ado masida lotunu soidina leirangani lao ai khoi mafam masida pulap hupchilaga thirasi era managa laksaba yabrani haujikti ai khoisu masing yamlabani lao asumna makhoi miyamadu umanga duda pulap saithongna dun hupchelai akoibaduda amaromdana Lanmei ising thela duda kani isitli his nga ko bamata sulaiteda sak nagalamani ngasi sauraktan ko ai haijini ko thakadaba sing asisu loinamak nairi hoida aswaigi masi aruba sidagi hetta soga thaloida ising thakninglabari aina ngasai ising sokwa matamnadi nga saba nga na onkhibagi mami kharadi uki aduga karino hausi karimata laitribasibo hira isi tumisit loinamak tengna basitki masi iramasi asumna Lanmei saklamagi mayaina kontat adupai mafam adu sinma thungna haujikti isilai Lanmei dia somda
sak lamagi mayai duna ising ado sitpa adumak lepti wari asigi marak thatna ngasi mayangni mafam de application ama pujarakli if asigi maming window if asida khoina 70 plus ena game sanabasu yagani isam samna hairabada call of duty free fire atobo makhal ke agi game khayam su yauri game singa sigi tournament su lei tournament la se khoina karabasu porabasu prize soidin maki adumak phangani window if asida window store haibam su lei store asida khoina free fire load mobile minecraft sima game kaya si khoina laigadabani khoina sanaba matamda phangkiba price adu paytm upi bank account da transfer tawu su yagani description gi makok da link adu hapchirambi link asidagi adom na sambiraga download awirabadi adom lupa yankai free da phangani tamya thilkulgi pukok nga amadi makhoina ha khara ado asum masum umanga domda sangsilai ai bungo na khoya somda haidu ai khoya ni homna somna thira agi asi haidena makhoi singado sintok nai makhoi tara manga mukni laklibado pukok manga amadi atopa nupa tara amaga asum masum sanglakpada hauzikti isingi the lairiba mapa ado yoksilakli pukok manga aduna lakliba maika yadomdani lairibadusu Lanmei di khang manati ising adu stroke mamai mamit pumba adudi laikhomna pungtai tai isit pa adu lepti nga mata fanglabadi ai yarabani si tawada bathabak loina mang batari khaino tawni sibo nga mata so phangdaba sit ke da hai tengna ba sitoki mahagna silibado ising thialadugi nakalamada panating laga sili nakalamadi ising ado adumak irulu na lairi ngai khone mafam aswaya si karigum makhola matai nakhoi ta dabra pukok mari adusu sablepi pukok amana hairik libadu ta na ba haidena mana ado laksina ba haidena kan honari taini itaw ashomna mali lao amung tisanga gi yengsi karigum de lairi ashomna makhoi manga ado singkhe lairi ba mapa de sanglakpada uri nipa mana mamai mamit pumba adudi laikhomna pungtai tai ising selibani haidena tawribado pukok amana lawri ising thela dugi mapal de lepaga hoi kanano nangdi umanga sida asigumai sitpasi kanana salu khai yenguni kawbuga tadeni pukok amana ma kawri ai tambani pa ai khoine kawri basi tabra hera asi haiduna ising thela dugi mapal de taramba laitum mama pairega nipa dugi masada bok launa thomi lanmai adusu pungning sangni silamado mama adu khangna no khlai uri tamya thel khulgi pukok nga adu mahaki mangda thela dugi mapal da lepaga lairi bado pukok nga adu nadi lanmai ni haibadi masak to laksin mangam namdi lanmai di khangli masidi choi batari dana ai silawna pharagani asumna lanmai adu thoni yang ising thela dugi nakalamagi mapala domda kakhat khri aduga khonglai thuna mahangna laina bagi damak sang sariba mafum adu tamna sen khri makhoi manga adasu sen khri ne masi lanmai shoyana oigani lao itausa masi pharosi asumna makhoi manga adasu perp selai adubu lanmai ne sen thi baduna faniamna khan khri lanmai adu dia somda mina kaya sakna daba isuk sukpa khara kulaga laiba mapaduda mahaki leina bagidamak sang saribado mafam adu yoksilai panthadi mahaksu sangadugi manungda sangri aduga sangadugi paliba thongado lonsinjai shiram loida khamdo sigi sidi makhoi mafam asi yoksilapa ngamgadrani yauroida mafam asi mina hek yengbada hakiba amadi ado makpok mafamni masida nati mafam asi mina kaya sangning loitaba isuk sukpa ikut kutpa pathi pumthi oina taw mafamnida asumna lanmai adu sor sauna hori mahaki sangadugi manungda topak tasindun lairi pukok manga adu lanmai gi khongulli asum selakpada mafam khangdena mahaki khongul adu mangkhri itaw nakhoi ani ma sona saitho ai khoi so mafam swai sida saitho asi yamna lapna di salamgada mandi lawoi taw asi haidana makhoi manga adu saithongna re aduga mafam adugi koibada koithi thiri makhoi ge lakmina khiba khuladugi masa faraba makhoi tara aduna umanga sige koibada thigani haidana loina mak saithongna khi makhoi manga na sum thirakpada kari mata uba fangri ai taw as phangdre da adoi taw ai masigi wasida kakhallaga yenglagi aduga ubar haibado asumna pukok manga adugi manung khara naha oiriba paiti ado
umang asida hauba uomagi matol tamna kakhalai matol yaurabada akoi baduda Lanmei bu ubra haidena ko yengi on thung na su thuna mangkhrida kayam sangna bu sin khrabasano umang asige koi badadi tamna uriba ai khoi ge langmina khiba makhoina sandoktuna thibani mafum masfaida soidena leiram lagani ada khara sukpa jaga ama leini basi masidadi ai khoi thiba yoksiludri ashomde hekta sangaga yenguragi masida soidena leiramba yai ashumna paiti yadu wadugi mathaktagi kumtharai ai tauksa halao ashomda khara sukpa jaga ama lei mafum aduda ai khoi amukta su yodri sanglaga haifete yenglusi makhoi manga adu sahi lenga natrabasu amana amada itau haidna loina makaunai hoi sangru sila oito mafum aduda leirambasu kanana khangmano ashumna makhoi manga adu puksel khoijel manana ashongba isuk sukpa jaga khar kutak tawba jaga adu Lanmei na sang sadun leiriba mafum adu tamna sangi ashum sanglakpada mafum adu ay adudi pati pumti oina tawba manam yamna namthiba jaga ama oina tawrami pukok manga adugi manung nipa mana ai taw paiti sangoroi sida asidabu kanana leiramdoinuda tin kang marang kaina leirangmani kanana khangmano lenga leiramrasu law ita asona kalamada selambasi ai masida leiramloroi ashumna nipa adun hairak makhoi mari adusu karimata leiramloroi khadumak tholakli haujikti makhoi adu umang adugi mapa langda thoglai akoi bada koiti thiruraba khuladugi na khara adusu makhoi manak tamna amung la ai thauba khungul fau phangdida ai khoina thiba yaba thirabani mahakna leirambagi khudam sangnam amata su uba phangdi paitina adude ai khoi miya halasi ai khoi gi kholgia koibada leiriba kasil ko ya umang loina maksin mathungna thirabasu phangada mandri adu boy khoina ngasai miyo yamadi thengai madu oiramrasu kanana khangmano adu mahak umang asiya koibada amadi manung hona thirabasu phangkhiri asalasila lai oiramrasu khangbanati ashumna hainaraga makhoi tara manga adu tamya thel khul mai kai pangkhri ashomna fathidraba Lanmei adu masadu lai khomni nang itai mahangna sariba sangadugi kasilda tasilaga adumuk leirambadagi makhol mowa karimata tarakhidrabada lakriba makhoi adu chalamba yari khan sangadugi mapa langda thogai hoida makhoina bo ai gumba amabu hekta thiba tarai na phangadrani nakhoi gi siramdai gi mongpham thiba lakibani ni nakhoina tawrakli basidi aingona singnaba sama hena thokli ngasigi numitagi aina nakhoiba kaidoba ngamgi haibado namiti ni yengo nakhoigi mangna batada sillagadabani kanana aigi khongol liba ngamgani nakhoi khaktani utkumna tumgudaba ashumna Lanmei adu masilda sonduna asauba amaga loinena isai athiba ka yamasu sairi amarom naramu makhoi tara manga adu khulakpigi mayum yawrakli makhoina tawrakhiba thengnarakhiba pumba adu khulakpigi mafamda loinamak pawdomjari ngasai makhoina thengnarakhiba miyoyo manba adusu Lanmei oiramana tragana umang aduda leiba lai oiramgani haidana makhoi miyam adu thajanari makhoina lai oiramgani haina thajari maramdi umang adu sinma tungna kasil koya loinamak thirabasu karimata khongul fauba phangkhidabaduna makhoi gi wakhalda lai oiramgani haibasu thajaba amadi yauri haujikti makhoi miyam adusu masa gi mayumda loinamak satkhri khulakpi mathayamna saramba adu haujikti khara kokli mapuroiba laikhidabgi awabadudi maagi thamoida maisak amagum omtuna adumak sai Lanmei bu laman khumningbagi mahakti ithilamadi loinari aduba masamaksu thajajaba amadi lei khulasige koibada kasil koya sinma thungna thirabasu phangkirabasida Lanmei adu yamna tamlaba mafum amada soidina salamgani haibasi masada thajajaba amasu poi ashomnana muk Tolen hoigi mayumdani ayu ngantana hoduna tomungado makhoi yunggiak oibada kari ahongba lei haidana koiti thiri mahakti masada nong nangalaklabada akiba amata pokti maning maya sangi makhoi gi inkolado adumak suri mahok sagum adubu tharik tha amadi lusi adudi masado akibatana adumak thalli nong ngalabasu numit ki mangal fajana phanglabasu mapala thokpado kiti kirum tawri adubu ayong nungthilgi matam oibana makhoi gi mayumgi koibada leiriba fatraba thawai mirilado mati fongmangamdi ingkhola sigi kasil kayada adumak satuptuna laikri
numidangi matamung ngaina makhoi khulasigi thangnana lairiba amaiba tolan adudi masado ngarang numis idagi hena mathoi haptuna nungaiba mapoi mahak masana di khangjari thangnaba khul tolengi mayumda mahakna thakiba thawai mirila dugi matik miyai pumbado amato oina punsin khre haibado mara masina mangonda kariguma thawdoga amadi tolen hoigi mayumda thoklagani haibase masana khangjari mara masina nonga amadagi numit tab fauba adumak momo noktuna dalaisari amarom amuk tolen ado asum lakpana hauzikti mamangi matamda sandrabu laini sinkhiba umang ado yauksilakli asum lai mahaksu monda amadani laklibado adu marakta masilda lairola madi adomak soli hai siuko kariguma khongsal ama satpada khurau paraudrabadi nungaina satpa haibasi aigi posida thengnadrabani masibu maiba ma oirabagi tauribra khangdri karinungi maiba oiribano haibado yaukri ai oinadi mafum asidani ko ngarang nahanta inauk sandrabu senkhibado ai khoina numidangda thiba lakhibado numidangi matamdadi mafum asigi fajabasi ai khoina okhidi adu hauzik ngalaba matam asida kayada fajaribano mahauksa kawi lairembigi khose masizongak paniko taibang mioi bai khoina siamadagi lai ma khoina siamba mahauksa gi khudol asina hektamak fajabasi heli maikai kiyada sangbana raba upal kayana makafan hauriba sauraba sai sa kaya punsiraba uzau kaya su hauri wakhal pongning ni faniyam ni yangi nafumasi phawduna lakpasu oh umanga sida fajaraba haira kaya masu palindra aina khangdabagi wani lairang kayana jingyagi thela sida phugaina saliba saji sangai ka su laibagumna su tawrini kochen chelaga sarak tamdana sanaribasi pukning huna fajaida mafum asidani ko asuk yamna fajaraba mahok salairembigi tampak thakta ai khoina uzaba sanajaba fangbadi pokpagi mahi yaledo asumna tolena do umanga dogi manunga do hanjilai mahakna chatkaduriba tombi thibigi khongsat ase yamna tamba mafam amadi aduma oi numit kharani gi khongsat oigani haibadi masana khangjai adu mahakna laklibasi asamba lambi de lakpana numit kharani gi khongsat haibado oigadawri adu karigumba akoi lambi de laklabadi sayol ama anidi adumak sangkhigadaba lambi haibado oirami handak tombi bu lamlaimana senkhibasidi mamangi matam sandrabu senkhibadudagi hena sathiba amadi oiradi maram asina mahaksu laithau tintauk tawrabasu karimata tengbang khidabana khongsat asigitamak khongsan bahawra khibani asumna tolen hauzikti sauraba umangado lanthoraki umanga silantorakpada nungthil pubo pung amaga tarakwa matam haibado oirami adubu tolen masadi pung asi tari haibasi khangjabanati umangado lanthorakpada pak sauraba pat amakak leibado tolen gi mamit mangna uri kayada sauriyo patno aidi pat asigi maramda mamangi matamdasu aini yengbada ukhiba leiti adu karamnano kanadi matam asisu nungthil matam lantharakli ai pat asi lanthok taba yadabani adudi ai kaidoksigi oh pat asigi mapalwai ashom nakalda wa khara horibasi masi hektamak yalagi aduga ai thunamak pong sadaba yadabani pong ama tawraga lalabadi choidna parasi ngasigi numita lan mangambasu yai asumna tolen pat adugi mapal waida hauriba warak adomda perperblai singa oibana wa singa dusu marang kain haui makona pairagli bathang aduna hauri wa singa du yali kharamana payasiamli kharamana pong sagadabagi siam saba pungloi loikri pong saba loirakpada matam madusu phaniam haujinkhri pong ahum makhaiga tarakpa matamdo oisinkhri adubu tolengi wakhaldadi ngasigi numita pat asi lan mangamgani masi khaktani mahakna khalibasi pong saba loiratuna mahaki honabagi damak naw amusu sari aduga pak sauraba patki ipak aduda honba hori kayada pak sauriba patno loktak patagisu tadana phajjaida masi khudingda sauraba phumdi sui taw tauna leiriba masilla thuk hautrabadi ngasigi numitta aina khallibase pungmang batari numit tarit yi matamniko aina ta tombido phangnaba thigadabasi
masigi manungda fangdrabadi kaidau nungdai khoina kanma ngamlaroi asumna tolen wakhal khana pan aduda mahaki nawado pai pong ado mahaki laijabi thadna holakli numisu mayam sankri akoi badusu nong mangli tawri marak ta nong thangko pas yauri karinoda masai ngalli ngaidi kari mada taw khidabani aduga hausik nong khagli ga tawrkli basibo onthokpani da mahau salai bi man haksu ai panthaba yadi mayai shu yoksilaklaba mali aina ngahaka holabadi pungja kharagi matung par asilla thokpa soidan ngamlagani tolen mahangna pujarakpa letan thawmaya dusu mairi yadu ngana laikhati adu pasida leiba phomthi masa kaya hama tauduna leibado phomthi singadugi mathakta tawa madi hanau mayam hauribado leng salakpada tolen gi wakalla dudi mafanga mada satkibagum amuk su tawi karino mamangi matamda yasi akiba haibasi poktabani adu mafum asi yawraklabada phomthi takta hauriba taw hanau mayam sinobada akibagum phauriba sibo ai panthaba yadi thunamak lana batawraki asumna tolen mahaki pong ado asum holakpana hauzikti par adugi mayai ado khara lan thurakpa matamdani akanba nunglei nungsit ama pat asigi ising tamna sisilai tolen su nunglei nungsit adu uri laithongna ba khaidena mahak ado phana kanadi hotnei adubu mahangna laithongna ba hotnari bedo are mataga bagi phibamda tolen masana khangjari khari matawno sidi isingi imai sida uru laina sisilakliba nunglei nungsida sibo faniyam su sauri humjilakliba aigi maikai tamnani sidi karam tawgani he mapu ho ai kamdau siga sidi mashina humlabadi soiba tari tolen makuta nawadu pai pong adu kana holi adu nonglei nuksid uru laibadudi mahangna pong holiba mafam adu tamna uru lairaga adumak paisila tolen sumasilda mahangna khangja haijaba lairol kaya masu sholi uru laina sisilakliba nuksid adu laini haibadi mahaksu khangi adu upai laikhiri mahangna soliba lairol adu tengbang khidabugum tawkri haukjikti tolena pong holiba mapal tam uru laiba nungsit ado sapu kana sisilai asuki matik kanma nunglei nungsit haibadu oikhri uru laina sisilakliba par adugi iyaya dusu nungsit aduna laiba maikaida ising adusu uru lairi haukjikti tolengi masamadi pong ado nungsit aduna laibada pulak yaukri nungsit adusu uru lairaga adumak pal adugi kasiladomda paishinkhri asomdana mukam dauri Lanmei yadu suklaba umanga dogi manung kutak tauba asukpa mafam aduda sariba mahaki sanga dogi manungda masado laikhom layang itai congress ana fammi aduga karigumba masilda sumurum sonbagum tawi sadabana masado di yang paksin magum tauri ngasi numit asigi mabukta ising khuzop ama folktadriba Lanmei ni mahaki mabuk adusu isisen magum tauri masila aduda murum soli sadabana yang paksilaba miyoy amagum masak masadudi miyoy amana ubada Lanmei ni haiba adomakti khangmangamlaroi mamai mami pumba adusu ngasai ayok taikhiba laikhomado haujik phauba adomak tairi sor sauna holai Lanmei ado mikup kharagi matung mamit ado pangthurai mamit pangthurakpada makok ngauri tawi adubu Lanmei makut aduda lairolama sun makobak aduda suru nai adugu mamaida ahumlak nanthai makok ngawba ado haujikti phakri ngasi no mina simagi harimate hek saba phangkhideko adubu aina ngasaidigi thangni saribasidi soidena mai paklagani sagol thouba makok yaodaba lai nahak amuk ngasigi numisidagi nauna amuk saphongna lambiado aina yatpa khoragani nahak lairabadi khulasi mathak makhalang onbada irai laina thoklagani aina mamangi matamna sanakhiba fatraba angang soiren mayamadudi matamasida makhoigi sanafam irai lairaroi aduna makhoidi matam sabada sizinaragi haujik phawidi makhoyasi aina sizinabada matama maisa sadri adudi karamna tawsigi sagol thouba makok yaodaba layado mamangi matamda yamna haipa shaba amaiba tolen haibaduna loisin khibadagi ngasi aina awaba taribasi mahakna silamaniko maru mara fakna muthatkraba nungsiki marakta adumak tilankri utkumna manghankri maramasina haujikti karamna amuk naungna hingangani kanana muhut maring silangani masini aigi lining oiriba asumna Lanmei adu phatab wakhalna sayomsa masado mangduna adumak lairi aram khaurang mana di pik thankri
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯁꯔꯤ ꯇꯠꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯊꯤ ꯄꯨꯝꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯎꯆꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯄꯟꯊꯥꯗ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯝꯕꯨ ꯂꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯏꯇꯩ ꯇꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯁꯨꯝꯂꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯀꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯒꯤ ꯈꯟ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯈꯣꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯩꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯤꯡꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯪꯕ ꯍꯧꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯂꯧ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯣꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯒ ꯁꯦꯠꯄꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯎꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯌꯨꯝꯕꯥ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯨꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯩꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯃꯪ ꯍꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪꯉꯤ ꯃꯪ ꯇꯝꯃꯨꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯝ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯃꯪ ꯇꯝꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯝꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒ ꯃꯨꯀꯥ ꯉꯥꯒ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯆꯥꯔꯣꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ
ai sak thiragi nang ngayoba nupa aduna yaine laune nang hinjang dudi sak puyam na lama ida ashom no matai manawado yemung da sangkhri thong adu chet na lon silli tanja sigi asek mulau Lanmei adusu perperp sanga I aduga yum adugi makha tang bayena ka amadi awang thang bayena kha aduda mamai adu pai pai dani yengi ai bu karom da sangsigi hei ason awang thang bayena kha sida hektamak sangagi makhogi sumang sango sidari huwa yaba pot amata su laiba udi asum na Lanmei khong thang ma khong adu fajet asum yum adugi awang thang bayena kha aduda sanga I asum changlakpana Lanmei yedo haujikti yum adugi sakhum leiba mapa adu yausilakli adu leiba si karino oh yembon oira mali yen su leiriba malini masida leiriba yena si masi hektamak ngasigi de lauragi asum na Lanmei yum asigi sakhum apa adu leiriba yembon manung aduda yen asauba laba ama kullaga leiriba do madu tamna sanga I amarom na matai manawado sakhom da sakthi duna nungai ba wari kaya sadana lairi Lanmei adu perprep sanga I tapna yembon adu makhutna mamana haigali adu yembo manung da lairi ba yen adu makhutna ma amana tap launa nammi lusamduda hek nambaga yen adu masadu pring kawi khongma ngamdrabasu makhol adu sakhom da lairi ba matai manawado tari nupi aduna tada makholasi aikhoigi yengi makhol malida masa khapa mali amukta thogi yingbirusu kanana khangnigi nomidang sida linnaga siklaba salo amukta yingbirusu as nangju nana de singre wari nungaire kansida adudi nang sagado thiba losilamlo ai yenguragi asumna nipa ado prep thonga do hangdo aga thogla I mahagna uri yembondagi yena do phimu setpa amana mangak lai thek lag hal ibado madu ubadini pa aduna hei kanano oh huran ba haibadu masi soidena orambatai nang meiramo nang sen khinuko asumna ni pa do sako madom na perperp sensin khri thongjel pa na ngari ba utup ado paidun pa lang do thogla I mahagna thoglak pada phimu setpa Lanmei adudi thongal adom da sentho khibado uhori mahak supan thari perprap Lanmei ne sen khiba mapa adu tam senthora I masil dasu huran basangli haidana kanna lauri adu bu yum adudi lana tabana kanana su takhiramdi hanjin lauduna thongal lodom da adumak senthora I Lanmei adusu lamjin yamni yang ba haibadu oirami asum chelakpada mahakna laura silakpado lambi sorokta khulla sigi na khara amana maibul pairag lak ibado lawbagi makhola du tabada makhoi sumai ka yedu tam sensila I Lanmei su khangli mahakpu tanaragli bani pa aduna lauri bado mioi khara amasu takri haibado maramasina mahak khulgi khonjina domda senthok pa aduna ngaudri yamna haisingna perprep selaklaga khitang laisin khiba suthik amada Lanmei ado fat mangkhri tanaragli bani pa ado koying yengi akoi baduda asomna Lanmei adudi lambi mapalda leiriba saurab lampak adomda adumak sensin khrabani adubu nupa adudi uhaudri mahakna laubu takhiba makhoi khara dusu manak aswaidi yausila I tada kadai sikraba huran badudi nupa aduna aishu khangdini masigi suthega sida laisin khibadagi adumak mangkhri makhoi khara aduna tada adudi aswaida thisila karomda sakraba jano ashom lambi selangwada basumali furi phironi kari likki nipa adun hai I as amuwa ngakteni mahangna sesari bado nipa amana adudi ngarang sangami haibu framado soyen roirangani lao aikoi thirasi anakhoi khara amana lambi adom saithokro aikoi khara amana lambaksida sangaga thiragi asumna makhoi singado huran baduna selangwada ba jingnari ba maika yadomda loina mak saithoknakri yumbu amadi makhoi mari manga amadi lampak adomda sangai adubu Lanmei ado mafi marol amubaga setpani lampak adugi nakalda khara kutpa asongba jaga am leiribaduda mahakti chongsilaga adomak lothrabani mahakna hura lakhiba yela dusu mangak laithi khibana adomak siri maramasina mahaki khudong saba haibado oirami huran masangli haidin lakhiba yumbu adasu mayumda mahaki nupi ado mathanda lehawani khan makhoi miyamdu da hairam laga adomak mahakti mayum maikei pangkhri khuladugi na khara adasu lampak ado sinma thungna thiruri adu makhoi di Lanmei ne lotliba asongba khara kutpa jaga adudi yauramdri yamna kupthana ga yengmanati yang hangba lamang sidabu huran manabu sensin gadra
masi khana makhoi sing adu lampak tu dagi adumak thokirami Lanmei adudi makhoina thokibaga sor sauna holi ngaihakti masado pothajai siramnida ngasai makai sorga thinglobani aina iningi khatam ngai tawbasi hektamak yadaba makhoi badi satkri adubo swai jaga asida soidena leiramgani maibulgi mangal uribasi ngaihaktang de aishu laithaki aina hurak liba yena sisu onthongna phajakreda ubada tinbu sungida ngaiko aina hauzik sanglak liba lampak asi mamangi matamda aiga luna tinasaba itaw lunglado mahakpu humkhiba mafam madu soidena oigani ihan hanbadadi kholasi gi khunja amadi mama mafana fauba sagol thouba lai aduni haiduna laukhibani ko mahaki asiba haksang ado lampak asigi mafam amada humkhibani ai khangi mafam ado ai hausi mak satlagi yenglagi asumna Lanmei mirak narak yenglaga tapna thuglai asum lakpana lampak adugi matai oiram mahaki laifidraba marup lunglagi mongpham ado yaurari mongpham asi yaurakpada mahaki marup lungla ado khangning singai lunglani hinglinge matamda yamna nungsina loina khiba mayam ado haujik tada ningsingai nahaunana thamoi kankraba nunggung kallaba mahaki thamoi ado petharakpagum tawri to nahak leiringai dadi aigada sarabasusa thaglabus tok adum laiminaramani ko itauna laikhidrabada aigi wakhalasi lamphangna khibani ko phari aishu hallagi makhoi kharadusu mafam asida laiba uri ai mirak narak yenglaga phau duna dumak satkragi asumna Lanmei adu salagi haidana mafam madudagi khongkap tara mukti thangdorakli matamasida mahaki tung adomda sagol thaubugi makhol ama yamna hauna tarei makhol adu tabada Lanmei adu khangpre khangna tung onthorei haujikti uri mahaki laikhidraba marup lunglagi mongpham mathakta sagol ama wangna khumwang thangatuna hauna khonglibado masidi karaidagi sagolno thangnaba mikopta sagol adu khumang wangna thangat amado sagol adugi mangak adu laimaida pom launa tokri madu ubada Lanmei adu masadu khangpre khangi pasibu karino mamit adu noituna amuk yengi ai wakhalna oiraba satniko laihawro ko itaw aishu satlage ko asumna Lanmei lampak adudagi pra mirak narak yenglaga khonjilla domna thorei mahaki laibak phaba amana leira konsang sida ngasai makhai leiramba nipan ha khara ado thengna khiri adomak kholgi khonjilla domdagi thokri mahakna leiriba asukpa amamba umangadugi jaga adu yaksilai isa si wawana pop tarisi ngarang sumangai ngasi sumangai puksak tan masatpada sibu siramnida ngasigidi puk ase sadrabasu yaragani aina hurukliba yena sina hayeng ayuk enda anganbagi chaklen oiragi asumna Lanmei masilda sonduna masaga warubana ngasai mahakti usi asawbama faraga sakhibaduna mabuk adu thankhri maramasina Lanmei adu laimaida bom ta aduna adumak isi sikai tumkhri